Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 36, sifat yang ke-20, ya kah? Sifat yang ke-20, sifat yang terakhir yang wajib kita mengimani secara tafsil. Kalau secara ijmal, Allah lebih mempunyai sifat kesempurnaan lebih pada 20, bahkan kada kawa dihingga, banyak gitu. Cuma 20 itu secara tafsil dinta. Sama ai malaikat, malaikat tu nang wajib kita imani, nang kita kenal ada 10. Padahal malaikat tu kada 10, kada, banyak. Kitab nang kita imani, nang kita ketahui wajib itu ada empat. Padahal kitab yang turun dari langit tu kada empat haja, banyak. Nah, sama itu. Nah, dintu jua sifat yang 20 ni wajib kita iktikadkan di hati, cuma namanya iman secara tafsil namanya. Gitu. Nah, kaya malaikat jua tadi. Gitu. Karena yang 20 ini ada dalil, nggih, Allah kada memberati kita, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gitu. Nang 20 ni gin, ada nang kada hafal. Gitu. Malaikat nang 10 tu gin, ada nang tabuat Tukacil. Tukacil tabuat. Ada apa? Nang kaya apa nang banyak nang diketahui gitu nah. Jadi Tuhan tu kasih sayang lawan kita. Mengapa guru sifat 20? Nang 20 tu gin ada nang kada hafal. Nah, sampai itu. Nah, kemudian yang ke-20, kaunuhu ta'ala mutakalliman. Lawannya kaunuhu abkam. Wajib Allah Ta'ala maha berkata-kata, mustahil Allah Ta'ala itu bisu. Ya kah? Wajib Allah Ta'ala berkata-kata, mustahil ia Allah yang bisu. Dalilnya baharu alam di dalam Al-Quran, wa kallamallahu Musa taklima. Jadi taklima di situ kami belajar ilmu nahu, belajar ilmu alat. Taklima itu adalah masdar maf'ul mutlak daripada kallama yukallimu takliman. Jadi masdar di situ, maf'ul mutlak di situ menapiakan majas. Majas tu artinya makna ba'id, makna jauh. Jadi wa kallamallahu Musa taklima. Jadi kata-kata taklima tu Allah lawan Nabi Musa dasar bujur-bujur bepandir gitu nah. Kada nang majas, kada, dasar hakikat bepandir. Inta. Cuma nyatakan kalam Allah kadada huruf, kadada suara, karena munnya behuruf besuara kena mirip lawan kita. Kayapa anu jar Nabi Musa memaham Allah kudrat, nggih, Tuhan mampu melimparkan paham kepada hati Nabi Musa, sekalipun kalam Allah itu kadada huruf, kadada suara. Sama itu. Nah, ulun melihat di dalam kitab Sahih Muslim, di belajar Sahih Muslim nih. Di dalam kitab Sahih Muslim itu ada namanya Kitabul Iman. Berarti munnya kitab iman berarti kitab tauhid tuh lah. Sama ini nih. Kitab tauhid ini kan sifat 20, anu, belajar ilmu iman. Nah, di dalam kitab Sahih Muslim, hadis Sahih Muslim, ngarannya Kitabul Iman. Nah, di situ ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah." Ada tiga orang di hari kiamat Tuhan kada memandiri mereka. Tuhan kada memandiri, Tuhan kada mahirani. Dinta. Kalau bini tu di rumah mau kada bapandir lawan laki tu, maraju tu. Nah, sarik ta. Datang pada kantor, datang pada gawian, bini dibapandiri kada mahirani. Hai, napa nih? Dikukurihingi bini marangut. Hai, itihi muha masam, mirip binjai. Tamasam pada binjai. Nah, napa nih? Ih, ada janji lawan bini belum tatunaiakan. Napa janjinya yu? Manukarakan mie ayam lawan bakso ja. Itu ja meraju. Nah, itu, itu contoh itulah. Contoh. Nah, ujar Imam Nawawi, kita punya belajar Sahih Muslim, ada syarahnya, anu, syarah Sahih Muslim tu disusun oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi itu mazhabnya Syafi'i. Nah, itu luar biasa tuh. Imam Nawawi itu pengarang Riyadus Shalihin. Imam Nawawi itu pengarang kitab Azkar. Imam Nawawi itu mengarang Syarah Sahih Muslim. Imam Nawawi itu mengarang kitab Majmu', syarahnya Muhadzab. Imam Nawawi itu ahli fikih dan ahli hadis. Jadi kita bersyukur diisi Imam Nawawi itu bersyukur. Mengapa gerang? Artinya kita ulama-ulama Syafi'iyah ada nang ahli hadis. Siapa ngarannya? Imam Nawawi. Nah, itu tuh. Sidin ahli hadis, jangan takutan. Itu ahli hadis sidin. Jadi ulun lihat di dalam syarah Sahih Muslim, dikahandaki Allah kada memandiri tiga urang. Ai, berarti Tuhan jar kada bepandir jar. Kan bunyi Tuhan bepandir. Nah, dintu. Artinya kada bepandir di situ, kada bepandir yang menyenangkan hati. Berarti Tuhan tu bepandir. Kalau bahasa kita tu Allah maniwas. Maniwas kah ngarannya tu? Maniwas tu bepandir kada? Napa ikam menggawi itu? Nah, itu maniwas ngarannya. Ibaratnya kuitan, napa ikam itu kada bepikir kah ikam? Kada beakal kah? Nah, itu. Bahkan ulun lihat di dalam kitab Ma Fa'alallahu Rabbuk, ada urang alim, urang alim beilmu nang bebacaan kaya ulun ni nah. Itu ta. Urang alim itu rupanya bisa beceramah aja, bisa menyuruh urang aja. Ternyata guru nang di muka ngini kada memakai jua. Kan itu ta. Marilah kita bangun malam. Saja guru nang di muka mangaruh jua sampai subuh. Marilah kita bersadakah. Cilingan lalu haja dicilingi sidin. Ngarannya gin cilingan. Rupanya guru ni meninggal. Meninggal, wafat. Nggih. Ternyata di alam barzah, di alam kubur ketemu Allah. Nggih, riwayatnya sama itu, kisahnya sama itu. Lalu Tuhan itu mawada. Apa ujar Tuhan? Ya al-su, wahai urang alim nang jahat. Oh, pian diucap sama itu. Wahai alim nang jahat, nang bisa mamadahi urang, saurang kada mamakai. Nah, itu. Oh, tagentar hati. Jadi ujar nang guru tu, "Ya Allah, ya Rabbi, ulun ni ya Allah, nggih ulun mengaku nah, ulun kada memakai beneran, bujur." Inta. Cuma ulun ya Allah ya Rabbi, sebelum bebacaan, sebelum maajar, ulun memuji pian. Ulun sebelum ceramah, sebelum maajar, ulun bersalawat lawan Nabi Muhammad. Ulun sebelum maajar, inggih, ulun sebelum beceramah, belajaran, bebacaan, ulun membaca Fatihah, ulun kirimakan lawan urang-urang saleh nang sudah meninggal. Ulun minta pandang nang ngintu barang. Ujar Tuhan, dusa ikam kuampuni. Han, berarti kita jadi guru nih, kalau bahasa kasar ulun, sekalipun kada memakai, cuma ada sesuatu nang bagus. Napa yo? Sebelum belajaran baca salawat, sebelum belajaran Al-Fatihah, sebelum belajaran kita muji Allah. Nah, dinta. Nah, jadi ada nang dipandang Tuhan, sekalipun ada sesuatu nang kada dipandang Tuhan. Yang baik dipandang Tuhan, yang kada baik itu kada dipandang Tuhan. Dinta. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Mudahan amal ibadah nang sedikit mudahan diterima Allah. Itu harapan kita. Kita ni ingkul Inggris. Kita ni STMJ, salat terus maksiat jalan. Kayaknya kita ni banyak Inggrisnya pada ingkulnya. Kita ni hitam putih. Ulun ngira di Trans 7 aja hitam putih. Kita gin hitam putih. Nabi kada, wali kada, maksum kada, mahfuz kada. Nah, cuma harapan tadi, mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan amal ibadah sedikit nih, mudahan diterima Allah. Amin ya Allah. Apa nang tiga buting tu? Nomor satu, mudahan kita jangan termasuk, amin. Tuhan kada memandiri, Tuhan kada mahirani. Maksudnya Tuhan mawada kita. Berarti bepandir aja Tuhan tu. Bukan bisu kada. Nomor satu, Al-Mannan alladzi la yu'ti syai'an illa mannahu. Yang pertama Mannan. Mannan itu artinya urang nang katuju bebeberi, cuma katuju jua menyanyambati bariannya. Nah, itu namanya mannan namanya. Gitu. Si anu tu ja munnya kada aku ja memberii kada makan. Gitu. Nangis urang mendengar. Nah, itu tu. Jadi mannan itu memberi cuma handak minta puji. Nggih. Mannan itu memberi cuma handak minta jasai. Mannan itu memberi, nggih, cuma niatan hati supaya dipilih, diceblos. Nah, mulai kena nih. Ayo calon, siapa calon? Tu hati-hati tu, mannan tu. Nang lucunya tu sudah memberi hambal ke masjid. Sekalinya kalah jadi pembakal, maambil ke hambal. Itu buruk sikuan jar urang bahari. Kada boleh itu, itu nang kada dipandiri Tuhan di akhirat tu. Kada dihirani Tuhan di akhirat tu, itu tu makhluknya tu. Memberi cuma inta puji. Memberi cuma minta jasai. Memberi cuma inta pilih, inta ceblos. Itu mannan namanya. Itu. Jadi oleh karena itu kita memberi itu dasar lillahi ta'ala. Memuji kah kada lah. Gitu. Ulun senang munnya urang bepintaan di tangah lorong. Kalau kita kan munnya musafir, pian apalagi mulai kita sini tarik ke hulu sungai, urang bepintaan tu di jalan tu sako mana 20 ada. Mulai masigit, langgar, tika, sampai BPK gin umpat. Anu apa itu? BPK kah ngarannya? Nang pemadam itu nah. Nah, wayah ini rami banget di pinggir jalan tu. Dinta. Nah, ulun senangnya sama ini, munnya ada memberi jua nah. Ulun memberi itu senang pintangan apa? Jangan pintangan tukang halau. Tukang itu nah, tukang mikrofon. Kalau kita rajin dasar baistilah. Memberi itu keluar duit nah sudah 2000 nah. Itu bebendira inya. Gitu. Ya kalo. Nah, dintu nah, itu manimbanya dasar pintangan apa? Mikrofon tukang halau, paham ai ulun. Supaya nang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan sehat panjang umur sampai ke tempat tujuan, amin ya rabbal alamin. Nah, gitu. Itu ngarannya handak maharap doa. Siti Aisyah munnya memberi urang fakir miskin, maunjuk lawan budak sidin, eh budak, dangarakanlah, munnya inya badoa, tolong doaakan sama doa inya. Hibat Siti Aisyah. Inggih pun. Mudahan Aisyah panjang umur, mudahan Aisyah murah rejeki. Jadi ujar budak tu, mudahan ikam panjang umur, mudahan ikam murah rejeki jua. Itu si Siti Aisyah kada handak minta balas tu, kada handak. Kada handak. Jadi ikhlas tu dasar bujur-bujur ikhlas. Nah, itu namanya alman namanya. Ada dua pelajaran, nggih. Ada dua pelajaran. Nomor satu, insya Allah kita kada minta harap, minta jasai, minta balas budi. Nomor satu, al minnah lil akhidhi la lil mu'ti. Akhid itu mengambil. Minnah itu sebenarnya yang menjasai itu bukan kita yang memberi, orang yang mengambil tuh yang menjasai. Ulun umpat batakun lawan pian, kita munnya memberi urang, urang kada mangair, kira-kira dapat pahala sadakah kada kita? Kita memberi, cuma urang kada mangair. Sugih berataan. Dinta, sugih berataan. Pabila yo sugih berataan? Ketika kaina Nabi Isa turun. Nabi Isa kaina turun, nggih, di situ kaina Nabi Isa membunuh Dajjal beserta pengikut-pengikut Dajjal minal kufar. Berarti kaina di akhir zaman kasratul amwal wa qillatun nas, banyak harta, manusia sedikit. Nah, di situ kaina manusia sugihan. Pian kalau pernah mendengar lah tanda-tanda akhir zaman kaina aja besadakah tuh ngalih. Itu tanda akhir zaman, besadakah ngalih. Mengapa gerang? Kadada lagi orang yang menerima sadakah, sugih berataan. Itu tanda akhir zaman, tanda kiamat. Soalnya ada orang menyahuti, "Guru, wayah ini kan sudah tanda kiamat, guru ai. Ngalih besadakah." Jar ulun apa? Duitnya kadada jar. Itu ngarannya kiamat saurang ngarannya. Lain kiamat berataan lain. Itu saurang. Nah, ini tata. Oh, ulun hanyar paham bujur karena Dajjal kena mati dan pengikut-pengikut Dajjal kena mati diperangi oleh Nabi Isa alaihissalam ya, beserta tentara-tentara Imam Mahdi kaina. Nah, di situlah timbul qillatun nas, sedikitnya manusia, wa kasratul amwal, banyak tertinggal harta-harta. Oleh karena itu, manusia itu kena zaman itu adalah sugihan berataan. Nah, ketika sugih berataan, kahulu kahilir handak besadakah, ada nang hakunnya orang, orang beduit. Sama itu. Nah, dinta. Berarti ulun paham. Kita nih memberi, jangan rasa saurang menjasai orang. Kita memberi, timbulakan yang berjasa tuh orang hakun menerima pemberian saurang. Seandainya munnya orang kada memberi, kada dapat pahala sadakah kita. Ma, terima kasih ikam maambil, terima kasih ikam mangair. Dintu nang pas. Cuma bagus ai jua orang nang besadakah, terima kasih ikam memberi. Nah, sama itu tah. Anu, masing-masing sama itu. Jadi sekali lagi, yang menjasai itu bukan yang memberi, yang menjasai itu orang yang menerima pemberian. Seandainya kada mangair, kita kada dapat pahala sadakah. Paham ai lah? Supaya kita jangan minta jasai, minta puji, minta sanjung, minta hutangi, jangan. Mengapa gerang? Anu, kita yang berterima kasih, barang kita diambil orang. Nah, dintu. Terus sebuting deh ilmunya supaya jangan manan nah, supaya jangan mengharap berian, supaya jangan balas jasa tuh, lillahi ta'ala bersedekah. Jadi nomor satu sama itu. Bahkan ulun sanang munnya kita memberi orang fakir miskin tuh, munnya kawa kita, jangan dintu memberi nah, dintu aja nah. Anu, suruh orang maambil. Ada kalau orang mengemis-ngemis, gitu tah. Ya kah? Atau tuh di muka subarang masjid kita nih, nang pakai boneka tah. Napa ngarannya? Hah? Badut. Nggih, badut, badut. Badut. Gitu. Atau paman yang nang di pinggir jalan tuh, paman apa ngarannya, manu motor, rajinan sidin, untung ada sidin tuh apa? Paman parkir. Gitu. Ada jua menyambat Pak Ugah, ada jua lah. Inggih, bujur. Nah, dintu. Jadi munnya handak memberi nang langkar itu, nang langkar, nang langkar. Nang langkar tuh sama ini. Anu, jangan sama ini kita. Jangan tangan kita sama ini. Ini duit, tasbih ini duit. Gitu. Tasbih ini duit, sama ini aja nah. Nah, jadi siapa nang maambil? Paman Badut. Sidin maambil. Berarti munnya sidin maambil, tangan siapa di atas? Tangan yang maambil. Yadul ulya khairun min yadis. Tangan di atas lebih bagus daripada tangan di bawah. Sama itu adabnya, sama itu. Mengapa gerang? Supaya di hati ini rasa jangan saurang nang menjasai urang, urang yang menjasai kita. Sama ulun maajar di sini. Ulun merasa kada nang paling harat di sini. Mengapa gerang? Ulun jadi maajar di sini karena pian datang hakun berdengar di sini. Jakanya pian kada hakun berdengar, bulikan berataan. Ulun gin bulik. Napa saurangan bebacaan di sini kaya urang gila? Kada tuh bujuran. Jadi kada disambat guru munnya kadada murid. Paham? Gitu. Oleh karena itu kan urang bedagang, urang bejualan, beusaha, urang nang betutukar tuh dianggap napa jar? Pun? Dianggap raja. Dintu kalo dianggap raja. Dianggap raja. Kan berarti pahamannya urang yang bedagang itu yang paling berjasa siapa? Pembeli, bukan penjual. Dintu jua kita memberi urang, jangan saurang rasa menjasai urang. Urang yang berjasa hakun menerima pemberian saurang. Nomor satu, mudahan kita ikhlas bersedekah. Satu. Dintu caranya ta, raja ngarannya. Gitu ta. Yang kedua, yang kedua, yang kedua, al-milku al-haqiqiyu lillah. Tadi al-minnah lil akhid, la lil mu'ti. Kaidah yang kedua, al-milku al-haqiqi lillahi ta'ala. Milik, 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 milik yang hakiki, kita ni milik jua, cuma majazi. Pinta. Ni masigit kita ni belawang kada? Bejendila kada? Kayanya masigit ini beisi apa? Beisi lawang, beisi jendila. Rumah, rumah tuh kayanya beisi lawang, beisi jendila. Sepatu apa nih jar? Sepatu kuda. Ini pelana apa nih? Pelana kuda. Jadi kayanya kuda itu beisi apa? Beisi sepatu. Sebenarnya sepatu tuh ampun kuda, ampun kuda, atau sepatu tuh ampun-ampunnya kuda? Sekali lagi, bunyi agak anu, ampun-ampun. Ulun beisi kuda. Ulun beisi kuda. Ulun tukarakan sepatu kuda atau pelana, pelana kah yang diduduki itu, pelana lah. Nah, pertanyaan ulun, kan urang menyambat sepatu kuda. Berarti kuda itu pakai sepatu. Kayanya sepatu tuh ampun siapa? Ampun kuda. Pertanyaan ulun, si sepatu itu ampun kuda atau ampunnya, ampunnya? Nah, ya gitu, ampunnya, ampunnya kuda. Ulun yakin ampunnya, ampunnya, pas aja lah ampunnya, ampunnya tuh. Ampunnya kuda. Lain ampun kuda, ampunnya, ampunnya kuda. Nah, kan yang manukar ulun. Kuda kada pernah manukar sepatu. Dintu jua, dangarakan ulun, kayapa haja kita sugihnya, harta nang dikayah kita tuh sebenarnya milik siapa ya? Milik Allah. Anu kita pinjaman ja. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Innalillah, bahwasanya kita, jasad kita, roh kita, harta kita, anak bini kita, itu milik Allah. Munnya milik Allah, bisalah diambil Allah? Apa kada bisa? Ya, nang bendera innalillah di muka rumah. Mudahan paham, insya Allah. Anu, jangan marasa beisi milik nah. Jangan marasa beisi milik. Inya munnya marasa beisi milik kaina, nah, handak minta jasai, nah, handak minta puji. Jadi kita besadakah tuh sebenarnya maunjuk ampun siapa? Ampun sidin jua. Ampun sidin jua. Pinta. Mudahan kita jangan pamalar lawan kuitan. Mudahan kita jangan pamalar lawan paguruan. Nggih, kita ni seandainya kadada kuitan, kadada kita. Lalu kita sakulah, yang nyakulahkan gin kuitan. Lalu kita bagajih, kok masa duit kada pernah malayang ka kuitan? Kita ni bebacaan ka hulu ka hilir, beceramah, nang diceramahakan kisah guru. Nang diajarakan keterangan guru, kita ni kada nang alimnya, kita ni ustad fotokopi berataan. Ada bahari sinetron film Ramzi bahari. Ustad fotokopi. Kita ni fotokopi berataan. Guru tu munnya bisa beceramah, bisa bebicaraan, tergantung fotokopian masing-masing. Ya lah, jinguk YouTube guru, ada nang lucu, copy paste, fotokopi, ceramahakan, kada nang alimnya, ampun guru jua diciplak. Mudahan paham. Nya munnya rasa saurang, wah sombong tu, nya dintu. Lalu diampluki urang hulu hilir. Kalau bahasa ulun, munnya kadada guru maunjuki ilmu, siapa kawa babacaan? Mudahan paham. Itu tu jangan pamalar lawan guru. Itu tu jangan pamalar lawan kuitan. Karena mun kadada guru, kadada kuitan, kadada rajaki kita. Kada hidup kita. Nah, dintu. Mudahan paham insyaallah. Dintu jua kita sugih. Allah nang nyugihakan kita. Ulih karena itu, milik nang sebenarnya adalah milik Allah. Jadi al-milku al-haqiqiyu lillah. Dua buting tu insyaallah kita bersedekah karena Allah. Gitu. Cuma kita terkadang di kampung-kampung, di masyarakat tuh sama ini, ada pangantinan, lalu datang umpat jua ini bebinian aja nih, bebinian umpat di dapur macam-macam. Saya beucap lawan nang pangantinan, "Oh, keluarga pangantinan, aku Ahad kaina kami pulang pangantinan nih, aku datang nah mahutangi nah. Ikam munnya kada datang awas kena." Ada nang kaya itu, nang beucap kaya itu ada. Itu. Berarti kita tuh datang beilang, manggini urang aruhan, berarti handak minta apa? Minta balas. Dua buting sudahlah. Nah, cuma ulun pulang tadapat ada tiga urang menyambati nikmat itu kada papa. Kada batal sadakahnya. Kalau ikam di Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza." Wahai orang beriman, jangan batalkan sadakah kamu bil manni wal adza, dengan disambat-sambat, minta balas, minta puji tadi. Nah, itu batal pahala ta. Nah, ada tiga orang yang kada batal. Satu, kuitan ke anak. Dua, guru ke murid. Tiga, nabi ke umatnya. Itu mannya kada papa. Mengapa gerang? Supaya anak bakti, jangan durhaka. Supaya murid beadab lawan peguruan. Supaya umat taat lawan nabi. Sama ini nih, pian bisi anak. Pian bulih baucap sama ini. "Nak, uma ai nak, purunnya lih ikam wani lawan abah. Purunnya lih ikam wani lawan mama. Siapa nang maungkusi ikam sakulah, siapa? Nang mamakani hari-hari, nang masangu sakulah siapa? Ni abah sampai abah mangawinakan, nah, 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 abah ni mangawinakan." Saya nak anak baucap, "Anu bah ai, jangan dipandir, kaina batal pahala pian." Baquran pulang, "Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza." Pian kada ingat kah di Sahih Muslim? Sahih Muslim pulang keluar. Ada tiga orang nang kada dipandiri Tuhan di hari kiamat, yang katuju menyambati pemberian. Ujar kuitan, "Muha, aku murid Guru Anur tahulah." Jar Guru Anur semalam ada tiga babul istisna bulih menyambati, di antaranya kuitan lawan anak. Nang duanya aku kada ingat nak ai jar. Ada aja istisna, bulih ya udah apa? Satu dulu. Gitu. Cuma yang penting sama ini, mudahan kita bersedekah karena Allah. Alasan apa? Dua buting. Yang menjasai itu bukan kita yang memberi, orang yang hakun menerima pemberian kita. Munnya orang kada menerima, kita kada dapat pahala sedekah. Dua, harta itu milik siapa sebenarnya? Milik Allah. Kita ni umpat lalu aja, pinjaman aja. Pian sadar kada sadar, munnya beisi anak kita ni bepikir, kayanya anak kita tuh umpat lalu aja, umpat numpang aja di kita. Umpat lahir, umpat ganal, buktinya sudah ganal kawin ambil urang. Paham ai kalo? Mudahan anak kita bakti lawan kita. Umpat lalu aja, umpat lalu aja inya. Umpat lalu aja. Anu bahasa kita, kita ni umpat manggaduh ja. Sama ai harta di tangan kita ni, nya umpat lalu ja. Ngarannya gin zahab. Duit dinar. Dinar itu duit dari emas. Emas tu bahasa Arabnya zahab. Zahabun, emas. Padahal zahaba tu pergi. Dirham. Dirham tu duit dari pirak. Pirak itu fiddah. Fiddah itu diambil kata-kata fadda. Fadda tu artinya lari. Berarti pahamannya amas pergi, pirak lari. Itulah duit. Artinya digunakan kada digunakan, inya bukan milik kita. Nang nyata munnya mati warisan. Jaka disadakahakan, jaka diwakapakan. Nah, mudahan jangan pamalar. Munnya bababari pulang, mudahan ikhlas. Nah, caranya tadi. Nomor dua, nomor dua. Yang kedua, al-munfiqu sil'atahu bihalifil fajir. Riwayat bihalifil kadzib. Mamayukan barang, berarti orang bedagang nih, orang bejualan. Mamayuakan barang, munfik, anfaqa tu artinya napakah. Napakah tu mengeluarkan duit, mengeluarkan barang, gitu. Belum keluar lagi nah jar barang di toko, berarti kada payu artinya. Memayuakan barang cuma bil halifil fajir, dengan sumpah dusta. Gitu. Nah, ini jaga-jaga banget, gitu. Badagang bagus, cuma jangan manipu urang. Munnya badagang manipu urang, itu di negeri akhirat Tuhan kada mamandiri. Maksudnya mamandiri ya. Tuhan kan mutakalimun kalo, cuma pandirnya dikasari Tuhan, diwada Tuhan, ditiwas Tuhan. Bukan Tuhan kada bapandir, kada. Sama itu tafsir anunya, hadisnya. Nah, manipu ngarannya. Bajual durian, ambil banyu sagayung, ambil durian buahnya dua tiga biji, kacak di banyu, simbur ke mana? Samuturan tu nah, nang batuyuk tu simbur ngitu. Jadi munnya lalu urang mancium, harum durian tu. Munnya ada handak manukar, anu, handak mancium kan ka hidung tuh. Munnya kagancangan ya tapicik hidung. Mancium, oh, masak nih jar. Padahal sudah di apa, dipupuri kah apa ngarannya, disamprot. Kada suah bajual durian, kada suah pang. Itu. Cuma ada urang bakisah kaya itu. Ah, itu manipu urang ngarannya. Sangkaan urang masak, sakalinya mantah. Han. Nah, dipupuri nah. Manipu ngarannya. Bajual, batukar jual banih. Ya kalo, munnya manukari banih urang, gantang baliknya tu limpaknya ka bawah. Kena munnya bajual banih ka urang, baliknya tu ada nang limpak ka atas sama itu. Sawat saganggam di bawah, berapa ratus balik apa banyak? Itu ngarannya gantang gerunum ngarannya. Mengapa gantang gerunum? Urang di pahumaan manggerunum. Di pahumaan batakar 100 balik, dijual lawan urang itu 90 balik, kamana 10 balik? Itihi gantang sidin. Nah, limpak ka bawah. Maulah kada gantang gerunum ngarannya. Tahu jua kah gerunum? Garunum tu manggarunum. Gantang garunum tu ulun jua mangarani itu ta. Kada urang pang. Urang manggarunum. Jadi gantang garunum ngarannya. Itu manipu itu ta. Sarik Tuhan di akhirat. Dua. Yang ketiga. Ada yang ketiga yang kada dipandiri Tuhan, dipandiri ya, cuma dikasari Tuhan. Apa ta? Wal musbilu izarahu. Urang yang mengisbalkan akan tapihnya, mengisbalkan akan pakaiannya, gitu ta. Nah, hadis isbal di sini, ujar Imam Nawawi, karena ada hadis riwayat Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq, sahabat Nabi Muhammad. Gamis tapih itu di bawah mata kaki. Jadi ketika itu Nabi, "Kayapa ulun, Nabi?" Jar Nabi Muhammad, "Ikam kada papa, Abu Bakar ai. Ikam kan kada khuyala, ikam kan kada sombong. Paham ai kalo? Nah, jadi hadis am dengan hadis khas dikawinakan. Nya kada mau kada dikawinakan hadis tu. Paham ai kalo? Sama ini contoh. Nak, nak, nak. Ini duit, nak, nah, duit. Tukar ka warung, tukar roko Ji Samsu. Tukar roko Ji Samsu. Nggih. Nah, duit. Imbah itu pulang 3 hari, 4 hari kemudian, kuitan tu baucap pulang, "Nak, nah, nah duit, tukar roko ka warung." Titik. Ada dua kalimat, ada dua kata-kata, semalam betambah Ji Samsu atau roko bintol. Hari ini kuitan manyuruh manukar roko aja. Kadada besambat apa? Ulun umpat betakun, kalimat nang tukar roko tu roko apa? Ji Samsu. Itu namanya hamlul mutlak alal muqayyad, hamlul am alal khas. Itu cara istidlal, kaifiatul istidlal itu di kitab. Imam Syafi'i itu pintar, Imam Nawawi itu cerdas. Jadi hadis yang ini kalau sekilas kan maulur tapih, maulur pakaian di bawah mata kaki, berarti macangan kada dipandiri Tuhan di akhirat. Oh, sakalinya bakait. Apa kaitnya? Sombong. Berarti mun kada sombong, kada papa gitu. Cuma ulun jujur, ulun termasuk manukar gamis rajin lah, munnya sampai ke bawah mata kaki, apalagi sawat tajajak tumit tuh, ulun kada sanang jua. Anu, tatiharat, tatilantang. Kada tuh bujuran. Ulun pindiki jua rajin ta, pindiki. Jadi ulun lihat di dalam Syarah Sahih Muslim, Imam Nawawi, imam kita kan Syafi'i tuh, mazhabnya Syafi'i. Jadi ujar Imam Nawawi sama ini, pakaian di atas mata kaki, nggih, biar sajari ha, biar sajari ha, kada pasti nang satangah landau tah, paham ai kalo? Yang penting di atas mata kaki, biar sajari ha, itu hukumnya sunnah. Paham? Sunnah. Munnya pas mata kaki, pas mata kaki pulang. Pas mata kaki, ibaratnya pian basalawar, pian bagamis, pian batapih, ujung tapih itu pas menutupi apa? Mata kaki. Itu hukumnya mubah. Mubah. Tadi kan sunnah. Munnya pas, mubah. Munnya taka bawah, guru, taka bawah mata kaki, nah, itu ngarannya isbal. Isbal itu dua. Satu haram, munnya sombong. Berarti kada haram mun kada sombong. Anu sudah paham, sudah paham. Gitu. Sama ini aja, yang penting hidup jangan mahinaakan urang. Sama itu aja sebenarnya. Munnya kita mahinaakan, luput banget. Nah, kemudian pulang sambungannya, maka sepantasnya bagi mukmin mu'taqid menjadikan membaca Al-Quran seperti lauk makan. Mudahan hari-hari baca Quran. Mudahan malam siang membaca Quran. Amin ya Allah. Gitu ta. Nang hadir-hadir di sini nah. Gitu. Ada perkataan abah guru, dipikir-pikir bujur. Ujar abah guru melajari kita berataan, handak istiqomah membaca Quran, istiqomahkan waktu membaca Qurannya. Anu, waktunya, waktunya. Sama ini aja. Pian munnya membaca Quran, imbah kada ini kan kebelajaran nah. Umpama pian pensiun, kadada ulahan jua lah. Sudah pensiun. Nah, tuntung isyraq, urang bulikan. Pian jangan bulik. Istiqomahkan membaca apa? Quran. Jadi punya imbah isyraq tuh baca Quran pang. Jadi handak istiqomah membaca Quran, istiqomahkan waktu, waktunya. Jangan sama ini, jangan aanginan tuh jangan. Model anu aja, pabila handak juhut, kasih banyak kada handaknya. Jangan. Artinya istiqamahkan waktunya. Pian umpama kada aur magrib, betunggal magrib. Atau imbah asar, betunggal imbah asar. Paham ai kalo? Jadi jangan diulah kegiatan selain Quran. Sama itu. Jangan model munnya ringan hati manjuhut, rasa kulir kada manjuhut. Anu, jangan kaya itu, jangan. Inya munnya mau istiqamah waktu, barat kada barat tajuhut. Barat kah kada barat kah tajuhutnya. Itu tuh. Apa urang nang katuju baca Quran itu urang nang paling sugih dunia akhirat. Urang yang paling sugih. Ulun melihat di dalam tafsir namanya kitab Ruhul Ma'ani namanya. Di dalam tafsir Ruhul Ma'ani ada hadis Nabi Muhammad. Hadisnya sama ini. Agnan nas hamalatul Quran. Urang yang paling sugih manusia. Mudahan kita sugih berataan. Sugih itu bukan banyak duit. Paham ai kalo? Sugih bukan banyak duit. Sugih itu andaknya di dalam dada. Innal ghina wal faqra fi qalbil insani. Sugih, fakir itu hakikatnya di dalam hati sini. Munnya ada urang banyak beduit, urang tuh banyak beduit, ya kah? Rumah tingkat dua, mutur berapa buah, gajihan saban bulan ganal, cuma korupsi. Korupsi, umpat betakun, urang korupsi itu kira-kira sugih kada sugih? Sawat maambil ampun urang, sawat maambil ampun urang, sawat maambil ampun duit rakyat, kira-kira sugih kada sugih? Kada sugih. Berarti kan kada cukup kalo gajian tuh. Berarti kada cukup kalo rumah tingkat dua, sawat korupsi pulang. Mudahan paham. Ada urang tuh fakir, urang tuh susah, rumah tuh tahan ditunjul. Maling gin kada kacar naik. Jar maling, umpat lalu aja. Di rumah sandal lain sabelah. Munnya sama ya, Pak. Kanan lawan kiri. Nyata ai lain sabelah. Nah, di tata. Anu, cuma inya kadada maharap. Nah, jadi sama itu tuh lah. Jadi sahibul yadil ulya adabnya pemurah. Sahibu yadi sufla adabnya iffah, jangan maharap barian urang. Sugih tuh andaknya di sini. Mudahan qanaah, qanaah. Qanaah. Padahal kada beduit. Cuma kada maharap pemberian urang. Masya Allah tabarakallah. Itu nang sugih. Begaji cuma korupsi. Itu yang susah. Berarti ulun paham nilai sugih lawan susah itu bukan banyak duit sedikit duit. Menurut agama nih lah. Bukan kacamata bisnis. Ini kacamata agamis. Paham ya lah? Nya kan ada bisnis, ada agamis. Kacamata agama ternyata sugih itu andaknya di sini nah. Susah tuh di sini nah. Munnya tamak, munnya rakus, rasa kurang, tuh susah ngarannya. Maharap barian urang, ah, tuh susah ngarannya. Munnya qanaah, qanaah tuh rasa cukup. Qanaah tuh andaknya di mana? Di hati. Urang sahibul qanaah itu sahibul kanzi. Berarti qanaah itu seperti bank. Berarti urang nang beisi bank sugih kada? Sugih. Tu ashabus sufah tuh, Abu Hurairah tuh, tu urang sugih. Kada maharap barian urang. Nah, gitu. Itu di dalam kitab tuh, di itu tuh, dalam kitab tuh. Nah, siapa urang sugih? Agnan nas hamalatul Quran. Urang yang paling sugih ialah urang yang memikul Quran. Ada tiga tafsir. Satu, mudahan kita ada nang ketiganya. Satu, wal muradu bihamalatil Quran mulazimu qiraatil Quran. Katuju membacai Quran. Katuju membacai Quran. Mudahan kita katuju membaca Quran. Gitu. Ulun bekisah, mudahan ikhlas karena Allah. Nggih. Ulun alhamdulillah munnya malam bangun, mun bangun. Munnya malam bangun rajin. Nggih, ulun munnya sembahyang tahajud tuh, ulun katuju sembahyang tahajud tuh membawa Quran. Ada kalo Quran halus, halus nang kawa ditating, nang kaya Yasin, nang kaya Imdad. Ulun rajin munnya sembahyang malam tuh rajin anu Allahu Akbar. Nah, sama ini tuh nah. Waladdallin. Amin. Baca tuh Quran tuh. Jadi munnya ulihi sarakaat sahalaman, munnya takana cangkal hati dua halaman, kaina munnya sujud kena ada bantal di higa ulun andak sama itu sujud, kaina munnya naik pada sujud kena ulun bawa pulang ke atas. Linta. Sama itu pang alhamdulillah. Sama itu. Mengapa gerang? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Iqra, ay iqra'il Quran. Bacai Quran, bacai Quran. Wa rabbukal akram. Bermula Tuhan engkau itu akram. Akram itu karim, akram orang yang paling pemurah. Napa yu pemurah? Tuhan paling pemurah kepada orang membaca Quran. Satu huruf balas berapa? 10. Itu kada beudu. Satu huruf balas berapa? 25 hasanah. Itu yang beudu. Ulun munnya membaca Yasin, Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif. Baca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Takantut nih. Takantut nih. Atau bakantut kah? Batal, ulun malapas ta. Padahal bulih ai kalau baca Yasin kada baudu. Ya kalo? Nah, ulun andak baudu ulun. Mangapa gerang? Karena munnya kada baudu satu huruf 10. Mun baudu salawi, berarti salawi putung 10. Berapa? 15 selisihnya. Ini utak dagang urang Alabiu nih. Abah mama ulun pedagang. Ro, magun jua membaca Yasin. Magun jua sembahyang subuh nah. Nah, basiwak, jangan kada basiwak. Urang nang sembahyang basiwak itu 70 kali kada basiwak. Kada, urang sembahyang kada basiwak. Rugi kada basiwak. Siapa di sini utak dagang siapa? Utak dagang akhirat barang. Jangan kada baudu baca Yasin. Jangan kada basiwak sembahyang. Pahalanya ganal banar. Ulun gin hanyar paham pian mengapa di dalam kitab Dasuki urang betahlil itu afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Afdalu dzikri, paling abdal jikir. Arti paling abdal jikir itu aktsaru sawaban indallah. Itu arti abdal, paling ganal pahalanya. Fa'lam. Fa'lam tu artinya pahami, artiakan di hati. Fa'lam annahu la ilaha, fa'lam annahu la ilaha illallah itu Quran hadis. Ulun ulang, fa'lam annahu la ilaha illallah itu Quran hadis. Quran. Oh, sama ini. Berarti mun kita betahlil, bebinian datang bulan jangan. Anu, jangan kasat Quran. Paham ai lah? Munnya kita lalaki, kada apa-apa kasat Quran. Kita kada datang bulan jua. Ya lah, kasat Quran. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah tu 12 huruf. Berarti munnya kasat Quran, kada beudu kita betahlil, berarti 12 kali 10, 120 hasanah. Seandainya kita beudu, salawi kali 12. Ayo, siapa nang rancak di toko nih? Kita hitung bini yuk. 12 huruf. Berapa ta? Anu, hitung bini. 12 kali salawi, 10 kali salawi. Hadang dulu, tunggu, tunggal hitungan bini aja. 10 kali salawi, dua satangah. Dua kali salawi, 50. 50 tambah dua satangah, 300. Bujur pian 300. 300 hasanah. Jadi sebuting ja, la ilaha illallah, 300 hasanah. Asal niat Quran. Quran tu nyugihakan. Sembahyang kita baca Quran cuma sembahyangnya beduduk, satu huruf dibalas 50 hasanah. Berdiri kita satu huruf dibalas 100. Nah, ulun bangun malam manahajud tah. Membaca Quran satu huruf apa 100. Ulihi ulun selambar dua lambar berang ai beberapa rakaat. Gitu ta. Nah, Guru Anur nih jar ria nih. Anu, kada ria kada. Umpat betakun, imam tu bulihlah benyaring? Bulih benyaring supaya makmum mengikut. Ulun kada papa jua bekisah lawan pian. Ulun kisah manahajud. Ya Allah, baca Quran ulun tengah malam, mudahan pian mengikut. Amin. Dintu kehendak ulun. Pian munya kada hawas mata, ulun lihat wayah ini ada keandakan Quran betungkat. Ya Allah, Habib Umar tu dintu jar ulun dangar. Jadi rihal ganal betungkat setumbang bediri. Jadi kita tu Allahu Akbar. Nah, kawa membaca di sini, di higa awak bedirinya. Kalau kita anum ni kawa nang halus. Kalau pian nang halus memberi maras. Kita salah halaman. Nah, dintu. Ai, taundur jar. Nah, dintu. Nah, sama itu. Mudahan kita sugih. Nomor dua, nomor dua. Apa hamalatul Quran? Huffazul Quran. Orang yang katuju menghafal-hafal Quran. Kita berdoa di sini, mudahan anak cucu kita hafal Quran. Amin ya Allah. Yang terakhir, yang ketiga, hamalatul Quran itu siapa? Al-amiluna bima fil Quran. Katuju maamalakan isi Quran. Nah, apa ja besalawatan malam Jumat? Napa ja besalawatan malam Sanayan? Jaka membacai Quran. Hadang dahulu. Urang bersalawat tu maamalakan apa? Maamalakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu, fi'il amarnya sallu. Sallu tu fi'il amar, ya kah? Salli, salliya, sallu, sallu, bersalawatlah engkau. Berarti urang nang membaca salawat maamalakan Quran. Ulun umpat betakun lawan pian, membaca Quran wajib sunat? Nyaringi saikit. Membaca Quran wajib sunat? Sunat. Maamalakan isi Quran wajib sunat? Wajib. Jangan kita katuju membaca Quran lalu mawada urang menyalawat tu, luput perasaan ulun. Urang menyalawat itu maamalakan apa? Maamalakan Quran. Karena Quran kalau menyuruh apa? Bersalawat. Mudahan ketiganya kawa. Katuju membaca Quran, mudahan anak cucu ada nang hafal Quran, mudahan kita anak cucu kawa mengamalkan isi Quran. Amin. Hikayat bahwasanya Nabiullah Musa alaihissalam menutup dua telinganya setelah pulang dari munajat dan berkata-kata dengan Allah beberapa masa karena ia tiada mampu mendengar suara makhluk, bahkan ia hampir mati karena sangat jahat dan kasarnya suara makhluk daripada kalam Allah. Lalu Allah melupakan lezat kalamnya kepada Nabiullah Musa sehingga mampu ia mendengari kalam makhluk. Berarti dalil kalam Allah lawan kalam makhluk mana lezatnya? Kalam Allah. Gitu. Mudahan kita katuju senang hati mendengar Al-Quran. Kita ini terkadang nang rame itu lagu India. Mada kada paham kada? Kada paham kada? Kada paham kada? Nang apakah tu India ta? Lah artinya ta? Cuma musiknya rame. Quran handak guring ja bawaan nah. Handak hanyut. Lagu Korea katuju, lagu dangdut. Quran kada katuju, aneh tu. Itu perlu diruqyah hati kita nih. Nah, sambungannya, dan menakal Imam Atha radhiyallahu an dari Imam Makinuddin, ia termasuk wali abdal, bahwasanya ia bermimpi bertemu sama bidadari surga dan mendengari kata-kata bidadari. Maka setelah ia 3 bulan tiada dapat mendengari suara makhluk, bila mendengari muntah ia. Alhasil, kalam Allah jelas lebih lezat daripada kalam bidadari, karena ia juga bidadari aja maulah muntah, apalagi kalam Allah bertanding kalam makhluk. Nah, jadi kesimpulan sama ini, mudah-mudahan kita ditulungi istiqomah membaca Al-Quran. Gitu. Istiqomah. Kemudian maka sukalah inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan ditulungi beumrah behaji, mudahan anak cucu kita ada nang hafal-hafal Quran, insya Allah. Amin ya Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah, jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Mustafa balligh maqasidana ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Rabbi fam bi barakatihim wahdinal bihurmatihim wa amit tariqatihim. Fatih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.